Esto es una delicia. Ay, me encanta las copas de chocolate. Ay, los anuncios, por Dios, de ordenador. David Novelda. Muy buen cantante. Me encanta. Lo descubrí ayer y ya me he descargado unas canciones al móvil. Qué delicia esto. ¿Qué ritmo tiene? Mentira. Mentira. Tengo hambre. Parece que no he comido en un mes. Yo lo baño todo, aquí no dejo nada. Joder, qué rico, por Dios. Ay, ya se me acabó y no tengo más. ¿Qué se lo va a hacer? Mentira. Mentira.